Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иалагеит аҵара шықәс ҿыц. Сынтәа Аԥсны иахьаҵанакуа арышәқәа аадыртит 155 школ. Раԥхьаӡа акәны адыррақәа рдунеи ахь ршьаҿа еихыргеит 2765-ҩык. Инеизакны абжьаратә школқәа рахь имҩахыҵит 27 нызқьҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ареспублика ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи аҵара шықәс ҿыц алагара рыдиныҳәалеит. Сгәы иаанагоит, ари аҵара шықәс адырра ҿыцқәеи иналукааша аартрақәеи аҵара дуи аихьӡарақәеи ирышықәсны иҟалап ҳәа. Ҳара зегьы ҳхы ҳдыруа ҳаныҟала инаркны раԥхьатәи ҳшьаҿақәа адыррақәа рахь ихоит. Адырра арҳарала ихацҳаркуеит ҳаԥсҭазаара. Ашкол аҟноуп иҿыцу аилкаара азгәышьра, абзиабара рышьаҭа ахьакуа. Аброуп ԥхьаҟатәи ҳақәҿиарақәеи ҳаихьӡарақәеи руасхыр ахьышьҭаҳҵогьы. Ҷыдала иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп абри амш ныҳәа аҽны арҵаҩцәа. Шәара ишәылшо рацәоуп аҵара змоу иаԥсоу ҳҳәынҭқарра тәылауаа реиҵааӡараҟны. Даҽазныкгьы ашкол хәыҷқәеи аҵара ааӡара аус знапы алаку зегьы аныҳәа рыдныҳәало аҳәынҭқарра ахада ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, агәамч, аихьӡарақәа. Аҵара шықәс ҿыц алагара иазкыз агәырӷьаратә цәаҳәа мҩаԥган аҳҭнықалақь абжьаратә школқәа зегьы рҿы. Урҭ шеиҿкааз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭақәа рҿы. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ ахь сынтәа раԥхьаӡа акәны ршьаҿақәа еихыргеит 136-ҩык ахәыҷқәа. Ари нахыс адыррақәа рдунеи ззаатуа аҵаҩцәа раԥхьа ишьҭоуп хҭысла иҭәу ашколтә ԥсҭазаара. Раԥхьатәи аҵәҵәабжьы еснагь агәы хыҭ-хыҭра ацуп актәи акласс ахь зшьаҿа еихызго рзы. Иахьа ашкол ашҭа иҭалаз аҵаҩцәа хәыҷы-хәыҷла ирзаатлоит адыррақәа рылашара. Аԥшьбатәи ашкол аҿы аныҳәатә цәаҳәа хацыркын агимн абжьи Аԥсны абираҟ ашьҭыхреи рыла. Актәи акласс ахь инеиз ахәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Сырҵаҩцәа зегь бзиа избоит, аха аӡәы лымкаала, ҩыза-ҳаҭыр са слырцәоит, сара ашкол сынҭал. Сықәлоит амҩа лаша, амра сықәыԥхоит ихааӡа. Исҵароуп аҵара, сахәарҭахарц Аԥсынра. Сгәырӷьа-гәырӷьа ашьыжь сгылан, сааит ашкол ахь сыццакны. Сангьы дсыцуп, схәыҷы аџьылшьоит, абаҳчахь сшылгоз снап аҟны. Аҭаацәа рхәыҷқәа рнапы ианкны актәи акласс ахь ианааргои, урҭ ашкол аҿы рҵара анхдыркәшои 11 шықәса рыбжьоуп. Алахҿыхреи агәырӷьареи зцу урҭ ашықәсқәа ирылагӡаны аҵаҩцәа ироуеит адыррақәа, идырҳауеит аҩызцәа. Аԥсҭазаара ҿыц амҩа ианылаз ахәыҷқәа рзы игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Аҵара шықәс алагара ашкол хәыҷқәа ирыдылныҳәалеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ аиҳабы Нона Ламиаԥҳа. Мҩамш ахәыҷқәа адырра ҿыцқәа рышҟа. Иҟалааит убас еиԥш, ашкол аҿтәи шәыԥсҭазаара маншәаланы, шәымшынҵақәа ибзиоу ибзиаӡоу ахәшьарақәа рыла мацара ианшәало. Шәҭаацәа ргәыӷрақәа ишәыдыркыло зегь нагӡахааит сынтәатәи аҵара шықәс ҿыц ҳазлаго. Ашкол ашҭаҿы еиҿкааз аныҳәатә цәаҳәаҟны ахәыҷқәа инарыгӡеит ашәақәа, икәашеит. Аҵаҩцәа раԥхьа ишьҭоуп ашколтә ԥсҭазаара ашьцылара. Уаҟа ирхырго амшқәа насыԥла иҭәызарц азы азеиӷьшьарақәа ҟарҵон агәырӷьаратә цәаҳәа иалахәыз. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ахьӡала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәамш, ҳазҭалаз аҵара шықәс. Шәагымзааит Аԥсынра, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, агәалаҟазаара бзиа, аԥеиԥш лаша. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә ашьхаруаа рышкол ахь акәзар, сынтәа актәи акласс ахь 125-ҩык аҵаҩцәа ршьаҿа еихыргеит. Аныҳәаҩ цәаҳәа аамышьҭахь ахәыҷқәа рыкласстә уадақәа рахь инеит. Уаҟа ирзыԥшын рырҵаҩцәеи дареи реибадырра. Абжьы ссирахоуп ахьхьаҳәа, сышьхақәа рҟынтә илашьҭуп, иныжьны бызшәак ахь сызхьаҵуам, са сбызшәа мариоуп, иласуп, иара ала убусгьы сышхәыцуа. Уеиҭанабаны еиԥш дыԥсдоуп, лгәы зырхаргоу ԥыҭрашоуп. Иахьа ашкол ахь имҩахыҵыз ахәыҷқәа раԥхьа ишьҭоуп дыррала иҭәу, хҭысла ибеиоу аҵараамҭа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аурокқәа, аҩныҟатәи адҵақәа, уи зегь уаҵәынахыс, иахьа раԥхьатәи ашьаҿақәа, раԥхьатәи аҵәҵәабжьы, аԥсшьара мшқәа рышьҭахь аибабара. Ари амш акрааҵуан иазыԥшижьҭеи Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи. Актәи ашкол ашҭа аҭәра иаҿын шьыжьнаҵы. Акыраамҭа еибамбацыз игәхьааибаганы иҟаз аиҩызцәа рыԥсшьара мшқәа шырхыргаз еиҭарҳәон. Сынтәа раԥхьаӡа акәны ашкол ахь зшьаҿа ихызгаз ракәзар, рышәҭқәа ргәыҵаҳәҳәа аныҳәа иазыԥшын. Икасҵоит аԥхьатәи ашьаҿа, аҵара азыҳәан сыхиоуп сара, уа мшыбзиа ашкол ҩаԥхьа. Игоит раԥхьатәи аҵәа, ихызгоит раԥхьатәи сшьаҿа. Сааит ашкол аизгәырӷьаҵәа, мшыбзиақәа сырҵаҩцәа. Абар иалагоит зегьы ззыԥшыз агәырӷьаратә цәаҳәа. Актәи абжьаратә школ иаҵанакуа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи, иара убас ҳәарада аҭаацәа иахьа ҩ-ныҳәак азгәарҭон, аҵарамши рышкол 20 шықәса ахыҵреи. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба ихьӡ зху ашкол аҿы ҳазҭалаз аҵарашықәс азы аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара 820-ҩык рҿынӡа инаӡоит. 20 шықәса рыҩныҵҟа араҵәҟьа ихарҭәаау абжьаратә ҵара роухьеит 672-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ аушьҭымҭацәа рахьтә 15-ҩык ахьтәы медалла иалгахьеит, ааҩык араӡынтә медалла, 14-ҩык ҳҵаҩцәа иҷыдоу аттестат хәба-хәба ҳәа иалгаз ыҟоуп. Сынтәа актәи аклассқәа ԥшьба ҟалеит, урҭ рахь ршьаҿақәа иахыргеит 90-ҩык ашкол хәыҷқәа. Аҵарахьы иҳаԥхьоит, шәааи, шәыццакы! Иааит ҳара ҳныҳәагьы, сентиабр 1. Ҳаԥсуа бызшәа амҿыжәҩақәа иҵнаахит, ҳаԥсуа бызшәа ашьхақәа ирхалеит, иаҳҵалароуп аҵара Дырмит Гәлиа идубызшәа. Ари ашкол аҿы аҵара-ааӡара аус рнапы алакуп 40-ҩык инреиҳаны арҵаҩцәа. Урҭ зегь рыхшара реиԥш бзиа ирбо аҵаҩцәа гәхьааргоижьҭеи акрааҵуан. Иахьа актәи акласс сыдыскылеит. Убри азыҳәаны даара сгәы хыҭ-хыҭуа сыҟоуп. 33-ҩык аҵаҩцәа сзануп сыкласс аҿы. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо зегьы, ашкол ахь ицаз адырра амш, зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп, аҭаацәагьы, ахәыҷқәагьы, ҳара арҵаҩцәагьы, зегь ҳзыҳәан ари ныҳәа дууп. Аҵарашықәс ҿыц иазкыз аусмҩаԥгатә шәаҳәарала акәашарала иаԥылеит. Абар, иааит аамҭа, игоит зегь ззыԥшыз раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Мҩамш, аҩызцәа! Мышьҭа бзиала ҳҭалааит аҵарашықәс ҿыц! Ақәҿиарақәа ҳзыԥшызааит! Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аҿы акәзар, сынтәа ԥшь-класск ҟалеит. 100-ҩык инареиҳаны ршьаҿақәа иахыргеит раԥхьаӡа акәны адыррақәа рдунеи ахь. Елена Соловиова 20 шықәса инареиҳаны арҵаҩра лнапы алакуп. 27-ҩык аҵаҩцәа лыдылкылеит. Лара лааӡамҭацәа, иахьатәи амш афырхацәа, ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Иахьа раԥхьаӡа акәны, ахәыҷбаҳча ныжьны, сымҩахыҵит ашкол ахь, сгәы хыҭ-хыҭуа сҩызцәеи сареи. Актәи акласс сҭалеит. Сҩызцәа срабаидырхьеит. Сырҵаҩы даара дысгәаԥхеит, аҵара бзианы исҵалоит. Аҵарадырра амҩа лаша ианылаз ахәыҷқәа 11 шықәса раԥхьа ишьҭоуп. Ари амш, ҳәарада, мҩашьарада рхаҿы иаанхоит. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҩышықәса рыҩныҵҟа аиҭашьақәыргыларатә аусурақәа ахьымҩаԥысуаз Платон Шьаҟрыл ихьӡ зху Лыхнытәи абжьаратә школ ашәқәа аанартит. Аҵара шықәс ҿыц алагара иазкыз агәырӷьаратә цәаҳәа далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Платон Шьаҟрыл ихьӡ зху Лыхнытәи абжьаратә школ аҭоурых ду змоу ҵараиурҭоуп. Иазгәаҭатәуп ари ақыҭан раԥхьатәи ашкол шаартыз 1871 шықәсазы. Ҩышықәса рышьҭахьгьы абраҟа инарҭбааны изгәарҭараны иҟоуп ари ахҭыс ҟалеижьҭеи 150 шықәса аҵра. Сынтәа акәзар, Лыхнаа рхәыҷқәа ршьаҿа еихыргеит, имыцхәым иаҳҳәар, жәларбжьаратәи астандартқәа зегьы ирықәшәо ахыбра ашҟа. Иахьа адыррақәеи аҭынчреи рымш ахәыҷқәа ирыдырныҳәаларц, абрахь имҩахыҵыз ахыԥхьаӡараҿ дыҟан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара убас абрахь иааит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба, Жәлар Реизара адепутатцәа, араион анапхгара. Раԥхьатәи аҵәҵәабжьы агара иазкыз аныҳәа аазыртыз ашкол аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Ада Ҳамыҭ дазааҭгылеит иҿырԥшыгоу Лыхнытәи аҵараиурҭа аҭоурых, ажәытә аҿатә. Иазгәалҭеит, аамҭала араҟа ари ашкол иалгахьаз ауааԥсыра рацәаҩны, ауаажәлар аполитикатә усзуҩцәаны ишыҟалахьаз. Аус шыруаз ареспублика анҭыҵгьы зыӡбахә наҩхьаз арҵаҩцәа. Анаҩс еизаз зегьы минуҭтәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит иаҳхысыз аибашьраан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Иқәгылаз зегьы иазгәарҭон иахьа ашкол ахь раԥхьаӡа шьаҿа еихызгази, ԥхьаҟа еихызгараны иҟоу еиқәдырхаларц шахәҭоу ари аҵараиурҭа иамаз атрадициа беиақәа. Хадара змоу ахәыҷы изыҳәан данызҳәо апатриотизм, илааӡара, агәыблыра иԥсны азыҳәа, убарҭ зегьы акы агҳажьуп. Иҭабуп даараӡа, еиҭахгьы исҳәоит, абри ԥшӡоу, ихаау аиҭашьақәыргылара ҟазҵаз, ҳаргьы шәара шәҳарԥхашьаратәы ҳхы ҟаҳҵарым. Ҳара ҳҵеицәа лашақәа, ҳаԥсадгьыл ахьчара зхы иамеигӡаӡакәа иадгылаз инадыркны, ҳҵарадырра ашьҭыхра аҟынӡа аџьабаа ду збахьоу ирацәаҩӡаны абри ашкол аҭӡамцқәа ишрыҩныҵхьоу. Ари, хымԥада, ашкол хәыҷқәа зегьы иреиҳау аҭакԥхықәра шәыднаҵоит. Избан акәзар, ас еиԥш иҟоу ахыбрақәа, иашаны ишәасҳәоит, Аԥсны ирацәаӡам. 30 шықәса инеиҳаны ари ашкол анапхгара азиуан Лев Аланиа. Иара игәаанагарала, абри ашкол иавган ақалақь ашҟа ахәыҷқәа ахьырго зынӡа ииашам. 78 870-ҩык ашкол иҭан. Ԥшь-класск алгеит, 11 класс иалгеит. Ԥшь-класск А, Б, В, Г ҳәа абас иҟан. 96-ҩык аҵаҩцәа шықәсыкала иалгаз ыҟан. Ԥаса изыҟаз, ҳконтингент зыҟаз, убжьы дарагьы ҟалуа, аԥсҭазаара бзиа ҟалуа, Анцәа иҟаиҵаада. Иқәгылаз зегьы иҭабуп ҳәа рарҳәон абри ашкол абас еиҿкааны ишьақәзыргылаз аргылаҩцәа, абри ҟаларц азы ацхыраара ҟазҵаз Аԥсны анапхгара, Жәлар Реизара адепутат Михаил Сангулиа, араион ахадара. Убарҭ зегьы ҷыдала иҭабуп ҳәа реиҳәеит ақыҭауаа рыхьӡала Лыхны ақыҭа абыргцәа рхеилак аиҳабы Валикәа Габечиа. Еизаз рҿаԥхьа ражәеинраала ахәыҷқәа ирыԥхьеит сынтәа раԥхьаӡа акласс уадақәа ирыҩналоу ахәыҷқәа. Ашәҟәыҩҩы гәыҩаӡакоуп сафгоит есқьынгьы, ашәҟәыҩҩызоуп дырҳагоуп шәафҩыла зегьы. Иара убас рҟазара дырбеит ашкол иҭоу ашәаҳәацәеи акәашацәеи қәыԥшцәа. Игоит сынтәатәи аҵара шықәс ишалагаз узырдыруа раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Аҵаҩцәеи саси-ԥшәымеи иҩналоит ҩышықәса рышьҭахь иҟьаҟьаӡа зышәқәа аазыртыз Лыхнытәи абжьаратә школ ахыбра. Рыкласс уада иҩналоит адыррақәа рдунеи ашҟа раԥхьатәи шьаҿа ҟазҵаз ахәыҷқәагьы. Аҵыхәтәаны ҳара ҳлаҿцәажәеит Гәдоуҭа араион аҵара аҟәша аиҳабы Инна Џьугелиа. Ҳраион аҿы иахьа 30 школ аҿы рышәқәа аатуеит, раԥхьаӡа шьаҿа ихызго ахәыҷқәа рзыҳәаны. Урҭ рхыԥхьаӡара наӡоит 430-ҩык рҟынӡа. Уи узыргәырӷьаша хҭысуп, избан акәзар, ҵыԥх аасҭа ирацәамзаргьы, маҷӡак еиҳауп. Ҳәарада, ашкол ахыбрақәа узыргәырӷьаша ахҭысқәа ари амш аҽны, ари амш иадҳәалоуп, избан акәзар, аҭоурых ҵаула змоу, аҭоурых ду змоу Лыхны ашҭа иҭагылоу Лыхнытәи абжьаратә школ иахьа арҽеирақәа зегьы ҟаҵаны, ҿыц ашәқәа аатуеит. Иара убыс хара имгакәа, Гәдоуҭатәи ахԥатәи абжьаратә школ Фридон Аҩӡба ихьӡ зху арҽеирақәа зегьы ҟаҵаны, уажәшьҭа хара имгакәа ираҳҭап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иара убас иацысҵар сҭахуп, уигьы хара имгакәа Афон ақалақь аҿы ишаартхо ахәыҷбаҳча ҿыц. Ирымазаат ҳхәыҷқәа аԥеиԥш лаша, аԥеиԥш бзиа, ҳажәлар ирзыԥшыз агәырӷьарақәа, аныҳәақәа, убри зегьы иацызҵаша, ихазҳаша ахәыҷқәа ҳарааӡара ҳара иҳалшааит. Абарҭ адныҳәаларақәа ҳрыдгылоит ҳаргьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион Ҭхьынеи Аҽгәареи ақыҭақәа рҟны ахархәарахь ирырҭеит ашкол ҿыцқәа. Ҭхьынатәи ашкол ргылан Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аусурақәа хацыркын 2017 шықәса рзы. Иахьа уи ахархәарахь ирыҭан. Ашкол 120-ҩык аҵаҩцәа рҭыԥ амоуп. Уажәазы араҟа аҵара рҵоит 72-ҩык. Иахьа убасгьы ахархәарахь ирырҭеит Очамчыра араион Аҽгәаратәи абжьаратә школ ахыбра. Араҟа аҵара рҵоит 130-ҩык аҵаҩцәа. Ашкол ахыбра ҟаҵан Аԥсны анапхгареи Даниатәи жәларбжьаратәи ахеилаки рыцхыраарала. Ашколқәа рырҵаҩцәеи рҵаҩцәеи ирыдныҳәалеит аҳәынҭқарра анапхгареи араион аиҳабыреи рхаҭарнакцәа. Гагра араион аҿы акәзар, сынтәа актәи акласс ахь ршьаҿа еихыргеит 490-ҩык ахәыҷқәа. Араион ашколқәа зегьы рҿы цәыббрамза 2 рзы имҩаԥган агәырӷьаратә цәаҳәақәа. Адырра амш ашкол хәыҷқәа заа рҽазыҟарҵахьан. Школцыԥхьаӡа аҵара шықәс ҿыц иазкыз аныҳәақәа мҩаԥыргеит. Ари амш аҽны абжьаратә ҵараиурҭақәа рышҭақәа зегь ҭәын ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи рыла. Адыррақәа рымш актәи акласс аҵаҩцәа ирыдырныҳәалеит убасгьы адунеи зегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс, уи иреиҳаӡоу асовет ахантәаҩы Муса Екзеков инапхгарала. Адыррақәа рымш аҽны ашкол хәыҷқәа ирызшан 5000 тетрадь. Уи ашьҭахьтәи аганаҿы икьыԥхьуп аԥсуа алфавити амилаҭтә символикеи. Аконгресс аҳәса рхеилак анапхгаҩы Гета Арӡынԥҳа иазгәалҭеит аԥсуа-абаза конгресс еснагь ишрыдгыло гуманитартә агәыҳалалратә акциақәа. Аҵара аминистрра иарҭеит 4000 цыра атетрадьқәа, 300 цыра кьараз зхылаԥшуа актәи акласс аҵаҩцәа, иара убас хаҭала Лыхнытәи, Бедиатәи, Бзыԥтәи ашколқәагьы ирызшахоит атетрадьқәа. Ареспублика Арцах амш инамаданы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба адныҳәаларатә шәҟәы изишьҭит Бако Саакиан. Ҳара ҳажәларқәа ирыбжьоу аиҩызареи аусеицуреи аҿиара амҩа иануп. Аԥсны анапхгара ирылшо зегь ҟарҵоит ҳаԥхьаҟагьы ахырхарҭақәа зегь рыла лыҵшәа бзиалатәи аусеицуразы. Рауль Ҳаџьымба Бако Саакиан изеиӷьеишьеит агәабзиара аманшәалара, Арцах аиашьаратә жәлар аҭынчреи аизҳазыӷьареи. Рауль Ҳаџьымба иара убас ареспублика амш идиныҳәалеит Приднестровие Молдавиатәи ареспублика ахада Вадим Красносельски. Цәыббрамза 2, 1990 шықәсазы ажәлар рҭахрала иаԥҵан ихьыԥшым аҳәынҭқарра Приднестровиа Молдавиатәи ареспублика. Ҳара ҳажәларқәа еиднакылоит ирзеиԥшу аҭоурых. 1993 шықәсазы Аԥсны иреиҳаӡоу асовет ахантәаҩыи Приднестровиа Молдавиатәи ареспублика ахадеи рнапы аҵарҩит аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра. Агәра ганы сыҟоуп шәара шәнапхгарала Приднестровиа ажәлар аҳәынҭқарра аргылара аус аҟны аихьӡара дуқәа шаадырԥшуа. Ари амш аҽны ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аихьӡарақәа, аҭакԥхықәра зҭо шәус аҿы Приднестровиа ажәлар зегьы аҭынчреи аизҳазыӷьареи ҳәа аҳәоит адныҳәалараҿы. Кәыҵниаа рҟынтә абыргцәа аҳәамҭа ҟарҵеит дара рыжәла аганахь аҳаҭырқәҵара аадырԥшырц. Аԥсуаа ахаангьы рхы иаҭәаршьомызт рхы-рҿы цәырымгакәа ажәлақәа раҳаҭыр аларҟәра. Аԥсуаа ирҟазшьан раӷацәагьы ҳаҭырқәҵарыла рызныҟәара. Иаартны ауаҩы иҿаҟны ацәажәара ззымгәаӷьуа акагьы иаԥсам иоуп. Ҳара ҳажәлантәқәа егьырҭ зегь реиԥш Аԥсны ахақәиҭра иазықәԥон. Ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа жәпаҩык аԥсадгьыл рхы ақәырҵеит, аҳәоит аҳәамҭаҿы. Аҳәамҭа знапаҵаҩу ареспублика ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит алхра аламҭалазы атәылаҿы аҭагылазаашьа аҳазаб азуны ахдырра ҳаракы аадырԥшырц, ҳаҭыр еиқәҵарыла рхы мҩаԥыргарц. Аԥсны ахәҳахәҭра ааглыхратә палатаҿы ҳтәыла аусҭкылаҩцәа злахәыз абрифинг мҩаԥысит. Аусҭкылаҩцәа азааҭгылеит нанҳәамза 27 инаркны 30-нӡа Пиатигорск ақалақь анаплакқәа усутә визитла рҭаара хықәкыс иамаз. Аделегациа уахь рцара еиҿнакааит Аԥсны ахәҳахәҭра ааглыхратә палата. Уи напхгара аиҭоит ҳтәыла анҭыҵтәи аимадареи аинвестициақәеи рспециалист Херсон Симониа. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Имҩаԥысыз абрифинг аҿы аделегациа иалахәыз быжьҩык Аԥснытәи аусҭкылаҩцәа ирзааҭгылеит Пиатигорск ақалақь аҿы изҭааз анаплакқәа. Аԥснытәи асасцәа рзы апрограмма азнархиеит Пиатигорсктәи ахәаахәҭра ааглыхратә палата. Излаҳалшаз ала, аамҭа злаҳамаз ала, ҳаҭааит иара анаплакы, аконсерв завод захьӡу, акәац лыхқәа ахьыҟарҵо, иҟан анаплакы аҭыжьымҭа, аазго, ихызҩо, иаазыркуа. Ҳа ҳаҿлымҳарала дара иалырхит убарҭ анаплакқәа. Хымш рыҩныҵҟала ирҭааны ирбеит асанаториақәеи еиуеиԥшым анаплакқәеи, игәарҭеит урҭ русушьа. Аԥышәа аимдаразы, насгьы аусеицуразы Аԥснытәи аделегациа ахатә лкаақәа ҟанаҵеит. Абарҭ асанаториқәагьы хԥа-ԥшьба ҳаҭааит, Асовет амчра анааз ҳаргьы иҳаман уи аҩыза. Ҳарҭ убарҭ анаплакқәа хәыҷык иаанҳажьит. Избан акәзар, уи хәарагьы аҭахуп, аха иахьа убас иҟалеит аамҭа, убри ашьҭыхра, убри аҿиара дара ҿырԥшыгас иҳауратә иҟоуп. Анаплакыҩцәа азҿлымҳара рымоуп, ушьҭа уи аамышьҭахь ҳарҭ ҳус ахәаахәҭра-галыхратә палата иҟаҳҵеит актәи ашьаҿа. Уи аамышьҭахь дара аиҿцәажәарақәа рыла аҭелқәа рымоуп, почтақәа рымоуп, еиҿцәажәааит, аиқәшаҳаҭра дара изларылманшәало иҟарҵоит, аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵартә убас аҭагылазаашьа иахьа иҟоуп. Аԥснытәи аделегациа иалахәын аусҭгылаҩцәа ҿарацәа, дара Пиатигорск ирбаз ираҳаз ԥышәа бзиак ирзаҩызахеит. Ҳара ара Аԥснынтәи ҳауаажәлар ицоит, убра рыԥсы ршьоит, нас агәабзиара азыҳәан процедурақәа ҟарҵоит, агәабзиара иацхраауа аусқәа иҟоуп, аха нас аус ауӡом. Ара аибашьра ашьҭахь иаҳзаанхаз аус адулазар, иаҳа ҳара, нас, аԥсуа жәлар даҽаџьара имцарц азыҳәан, иаауа ҳасасцәагьы ара ргәабзиара ихылаԥшырц азыҳәан, иҟалар даара ибзиахон. Пиатигорск рыҟазаара иалагӡаны аделегациа ҭааит иара убас аҵиаақәа рааӡарҭа. Иазгәарҭеит иахьа Аԥсныҟа егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иҭаргало аҵиаақәа рхаҭабзиара ахьыҳаракым иахҟьаны ҳтәылаҿы еиуеиԥшым ахәаҷамаҷақәа рыҿиара аҭыԥ шамоу. Убри аҟнытә иаҳзааигәоу ақалақь Пиатигорскынтәи аҵиаақәа раагара ҳара ҳзы аинтерес шаҵоу. Аделегациа иалахәыз иазгәарҭеит дара рныҟәара алҵшәа бзиақәа шаанарԥшыз, Ставропольтәи атәылаҿацә аҟынтәи аусҭгылаҩцәа аӡәырҩы шазыхиоу аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа анапрыҵаҩра. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» аԥшьбатәи аномер. Уи аатуеит сынтәа 70 шықәса зхыҵыз апоет, ауаажәларратә усзуҩ Геннади Аламиа изку адныҳәаларақәеи иажәеинраалақәеи рыла. Сынтәа 70 шықәса ҵит ашәҟәыҩҩы Еҭери Басариаԥҳа диижьҭеи. «Алашара» иануп уи лажәабжь, иагьеицәажәон урҭ шьыжьынӡа. Ажурнал иануп Гәында Кәыҵниаԥҳа ҟазарыла аԥсшәахь иеиҭалгаз Александр Пушкин иаԥҵамҭа. Дырмит Гәлиа диижьҭеи 155 шықәса аҵра аламҭалаз Вахтанг Аԥҳазоу ииҩыз ановеллақәа хԥа кьыԥхьуп. Ажурнал адаҟьақәа рҿы аԥхьаҩ иԥылоит Владимир Басариеи Дмитри Быҭәбеи рроманқәа. «Амшынҵақәа» рыҟәшаҿы икьыԥхьуп Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа игәалашәарақәа. «Аҿар рыбжьы» арубрикаҿы ашәҟәыҩҩцәа аҿарацәа Аинар Ҷыҭанааи Адгәыр Амԥари рҩымҭақәа. Егьырҭ аҟәшақәа рҿы иуԥылоит академик Зураб Аџьапуеи, апрофессор Алықьса Касланӡиеи, Елеонора Коӷониаԥҳаи, Аполлон Думааи, Адгәыр Гәынбеи, Павел Анқәаби, Игор Хәарцкиеи, Анатоли Лагәлааи рҩымҭақәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, цәыббрамза 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны маҷк ақәа леиуеит, уахынла 16-21, ҽынла 23-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.